Bhí rest gleann bailithe an lá san timpeall na háite agus pé a bhí ann nó ná raibh ann bhí an gadaí dubh ann. Bhí a chasóg ar a bhfuil air, bhí stracaithe a stoc agus a chóirdín thairis aniar, a mhaidí croise aige agus caipín olann tarraingthe anuas ar a cheann. D'ardaigh Bruidhinn na gCeanann amach go ciúin agus d'fhéach sé timpeall. Chonaic sé an bacach. A dhuine chóir, arsa eisean, ní fhacaís riamh éinne chomh gairid don mbás leis seo. Tá tú fágtha dhom, arsa an bacach, neosam duit é. Neosam, arsa an brodaire. Bhíos i lár an choill, arsa an gadaí dubh, agus bhí árthach péise amuigh agam agus bhíos i mo shuí ar mhaide. Bhuail an t-árthach trí thine agus bhí sí ina bladhm lasrach. Bhíos im sheasamh ar deireadh ar phlanc adhmaid agus é trí thine agus mo chosa barra dhóite agus mé díreach chun dul go tóin an phoill nuair a tháinig bád timpeall an chúinne agus tharraingíodar aníos arís mé agus ná rabhas fá dheireadh don mbás leis sin. Bhís go deimhin muis arsa an brodaire tá sé sábhálta agat. Thóg sé an tarna mac ansan agus ghearr sé ar an ngadaí dubh an bhfeaca sé éinne fá dheireadh don mbás leis sin. Tabhair eagal dhom agus déarfad leat é, arsa an gadaí dubh. Bhíos lár tar éis anuas an choill agus bhí triúr creach agus iad tite dá gcodladh agus bhí mála óir acu. Chuimhníos go ngoidfinn an mála óir. Bhí sé díreach á thógaint agam agus fód móna á chur féna ceann agam nuair a dhúisigh sí agus léim sí 'na seasamh. Dein tua giall duit féin, arsa sí le duine acu, agus dein cúl ní duit féin, arsa sí leis an nduine eile. Rug sí ar an dtua agus ní raibh eagal agam ach dul in airde ar an gcrann. Bhí siad súd ag tarrac ar an gcrann agus bhí an tua tógtha aici rinne buille deireanach a tharrac air agus an cúl súd a faire orm nuair a ghlaoigh an creach agus chaitheadar mé agus ná rabhas fá dheireadh don mbás leis sin bhís go deimhin arsa an brodaire. Tá sé sábhálta agat. Thóg sé an mac ab óige ansan. Bhfeacaís riamh éinne chomh gairid don mbás leis sin. Tabhair eagal dhom agus déarfad leat é, arsa an gadaí dubh. Bhíos sa lár arsa eisean ag siúl dom féin agus tharna dtí'n dtigh seo agus chuala an bhean bhocht go faíoch. Chuas isteach agus d'fhiafraíos di cad a bhí uirthi. Á mhuise, arsa í, tá an fathach ag teacht tráthnóna agus caithfidh mé an leanbh a mharú agus a chuid feola a chur isteach i gcíste dó. D'fhéachas ar an leanbh agus leanbh breá taibhseach ab ea. Thoisigh sé an tua a mharú arsa mise, ná bainimís de na ceithre mhias agus feoil eile a chur isteach sa chíste. Sin é a dheineas, bhaineas na ceithre mhias den leanbh agus gobán súigh 'na bhéal agus chuireas sa bhflaitheas é, agus chuir sí na ceithre mhias ar gach cúinne den gcíste. Ní raibh san ach déanta againn nuair a bhraitheamar an fathach ag teacht. Ní raibh eagal agam ach rith síos an tseomra. Bhí an seomra lán de chuid. Sháas mé féin isteach 'na measc. Ba ghearr go raibh an fathach ag gearán nach aon fheoil linbh a bhí sa chíste. Leag go deimhin arsa í sin leis agus ghearr sí cúinne dho agus thug sí 'na bhéal do, agus mar a chéile leis an gceithre chúinne. Ach fós nuair a bhí sé istigh ní raibh sé sásta. Rug sé síos an tseomra agus bhí sé ag caitheamh na gcuid fearais agus rug sé orm féin. Bhain sé stéig anuas dom agus buille rósta. Ní foláir dom thaitin sé leis mar tháinig sé anuas arís agus bhain sé stéig eile dhom agus buille rósta arís. Nuair a bhíos san aige shín sé siar cos na tine agus ba ghearr go raibh sé srannta. Bhíos ansiúd agus scuid siar síos agus rug a shráid. Dhéanaíos suas cos na tine agus bhí bior iarainn ann agus shás isteach sa tine agus aon tsúil amháin a bhí in iarainn an fhathaigh agus chrochas isteach na shúile. Bhéic sé agus bhúir sé agus seo leis im dhiaidh. Chaith sé a fáinne agus chuaigh a fáinne isteach i mo bhéal. Cá bhfuil tú a fháinne a deireadh sé. Táimid ag iarraidh an ghadaí a dúirt é chomh fáinne. Sin é mar bhí, bhí sé im dhiaidh agus ag teacht anonn agus ag teacht anonn agus bhí sé díreach laistiar de mo bhreithe nuair a thógas an scian as mo phóca agus ghearras an mhéar dom féin agus chaitheas síos le péire. Cá bhfuil tú a Áine arsa an fathach, táimid ag iarraidh an ghadaí dubh arsa an fáinne. Léim sé síos 300 troigh le choill agus maraíodh é. Agus ná rabhas chomh gearr don mbás leis sin. Á do bhís go deimhin arsa an ridire. Agus céard mo léir Dia arsa an ridire, sé mo mhac-sa tá lá leis an lá san. Leig sé amach ag an mac agus bhain sé an láimh de go mbainfeadh na ceithre mhéara de. Tabhair amach as baile arsa an ridire agus go dtí gealaitighe go dtabharfaidh sí dóibh seo iad agus go dtabharfaidh siad abhaile iad agus go mbainfear dóibh na geasa mhéara. Sin é mar bhí. Tháingadar abhaile. Bhí an seana-chreach ansúd 'na seasamh agus nuair a thángadar thuig sí 'na carn glóthaí ansúd. Sin é mo scéalsa 's má tá bréag ann ní mise cúl ná ceapadh.